Хьажал, таханлерчу дийнахь хьаьжча, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заманахь сахьабаш болчу хенахь, табиӀинаш болчу хенахь, радияллаху Ӏанхум, даиман хилла ду церан, ширк динарг керста ву аьлла. Церан хилла дац и хӀума, тӀаккха шолгӀаниг, тӀаккха керста ца хеташ верг, тӀаккха и ца хеташ верг, ца хеташ верг бохуш, церан и хӀумаш хилла дац и. ШолгӀаниг, кхоалгӀаниг, итталгӀаниг бохуш. Церан кхетам муха хилла бу? Милла валахь, Аллаца ширк динарг мушрик ву аьлла цара. Милла валахь, Аллаца керстанал динарг керста ву аьлла цара. Церан хилла дац, хӀан тӀаккха и ца хеташ верг мила ву, тӀаккха и ца хеташ верг, ца хеташ верг мила ву бохуш, церан хӀума хилла дац. И бидӀат ду иза юкъадаккхар, шолгӀаниг, кхоалгӀаниг, итталгӀаниг боху, и хӀума бидӀат ду. Нагахь санна стаго ширк диний, кхетам чохь а волуш, цо ширк диний кхиъна а волуш, цо ширк диний шен лаамехь а долуш, и кхо бехкам болуш цу стаго ширк динехь, и мушрик ву эр ду ахь. Шен лаамехь а волуш, кхетамехь а волуша, кхиъна а волуш волу стаго. Цунна дӀакхаьчнехь, ца кхаьчнехь мушрик ву иза. ТӀаккха и мушрик ца хеташ верг бохуша, и къамел хуьлийла а яц бусалба динехь. ХӀунда аьлча бусалба динехь ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «Инна бураау минкум ва мимма таъбудуна мин дуниллах, ва бада байнана ва байнакумул Ӏадавату вал багъдау хьатта туъмину биллахи вахьдах абадан». Аша ийман диллалца, шу керста, вайна юкъахь гергарло дац шуна, мостагӀалла ду шуна. Даиман гуттаренна аьлла ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Вайна и масал ду АллахӀ Дала хьадалош. Цундела мила валахь ширк динарг, мила валахь доккха керстанал динарг, хьо цунах дӀакъаьстича, цуьнан хьукам дӀа а луш ду ахь. И сахьаби, радияллаху Ӏанхум, хилла ду. Цундела АллахӀ Дала элчане аьлла ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «Лакум динукум валия дин». Шу шун дин ду, сан сан дин ду аьлла. Аьлча дӀакъаьсташ ву хьо царах. Амма таханлерчу дийнахь бидӀатхой муха бу? ТӀаккха цунна ца деш, тӀаккха цунна и керста ву ца аьлларг, тӀаккха цунна керста ву ца аьлларг. Хьо мичара даьлла хьуна? Хила йиш а ма яц ширк деш волу стаг, цунна хьо мушрик ву ца олуш бусалба. И сахьабаш хьагайтина ма ду вайна. Цундела сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, ширк деш волу стаг керста лоруш хилла. Цундела Ӏумар са, радияллаху Ӏанху, керстанал динчунца олуш хилла: «АӀтини акътаӀ раъсах». Корта баккхийта шега цуьнга олуш хилла. Аьлча церан шеко ца хилла ширк динехь а мушрик ву аьлла. Цундела ХӀарун ар-Рашид хӀун дина? Цо шен, масала, шен ненан йиша ялийна волу стаг вийна цо. Шен ненан йиша ялийна волу стаг вийна. Цо аьлла, шена хаа ма ца хаьара. ТӀаккха цо хӀун аьлла? «Ла жахла фил ислам». Бусалба динехь ца хаар бохург дац аьлла. ХӀинца хьоьга хаттар ду тӀаккха: ширк ду ирча я ненан йиша ялар ду ирча? Дера ду ширк ирча. ТӀаккха ненан йиша ялийначунна а Ӏузур хуьлуш ца хилча, тӀаккха ширк динчунна мичара хир ю Ӏузур? Цо хӀун гучудоккху? Ширк дина волчунна цхьаллиг цхьа бехказло яц, цхьаллиг цхьа Ӏузур яц. Цу кепара тӀаккха ширк динарг цо шен лаамехь дина а далахь, кхетамехь а валахь, хьекъалехь, тӀаккха кхиъна а валахь, и стаг мушрик хуьлуш ву, и стаг Делаца накъост дина хуьлуш ву. Ахь цуьнан хьукам дӀадала дезаш ду. Ахь цуьнан хьукам дӀа хӀунда дала дезаш ду, хьо иза ца хилархьама? ХӀунда аьлча: «Ман лам юкаффирил кафир, фа хӀува кафир» волу дела. Керста стаг керста ву ца олуш верг, и керста волун дела. ТӀаккха иза иджмаӀ ю, хӀинца цхьаболчара олу цунна иджмаӀий далил ма дац и. Дакъаза ма вала хьо, иджмаӀ ша далил ма ду, иджмаӀин далил оьшуш ма дац, иджмаӀ и далил долуш ма ду иза. ХӀунда аьлча Къуръан, суннат, иджмаӀ иштта дац ислам дин.